Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Iya, tusun ke 14 Ensera Jebul enggau Pungga ari Panggau Libau menyadi nya mai endar kitai. Au sekumbang PKP tu pagi kitai diperindang Ensera Jebul lalu lemai diperindang Ensera Ajung. Nya aja chara aku menyadi kena kitai ke merindang diri lebuh kitai ke sunyi. Em ku nemu bala bisi bekurung. Nya alai aku enggau naka ulih merindang kitai ke nyadika nama nya tadi pengelantang ati. Tudah jebul ke ditanggung lelaki nya tadi ngagai kelang. Haa bantang nya ku ninggal kita tadi dah ba tusun ke 13. Amat ga lelaki nya enda chamang-chamang tan nanggung tudah jebul ke dipeda iya kurus ke nyu baka nama dah. Nya mai enda ari nanggung. Nya. Enda ku ka ngelaban iya tadi aya. Ukai aku, pia ku tudah jebul. Nya tudah pungga ke nyaut ari tisi. Bisi tadi aya, bisi aku ninga iya nyebut ka ngelaban inya. Nya. Ulah tudah pungga. Nama gena ninga munyi nya nya tuai rumah lalu bejaku. Iya enda tau bula pama udah disebut. Laban. Sapa nama dik? Pia ku tuai rumah nya tadi nanya tudah jebul. Nya meh tudah jebul lalu ngenyemak ke diri empu. Ngagai tu rumah betelai. Uhh nama aku tu rumah urus nama aku nadai nama bukai urus aku ayan tulang kerigai. Pia ko tudah jebul nyaut enggai ngena nama jebul. Landik endar iya. Peda ada tuchum tu rumah. Eh padah gaga orang mayuh. Enda nyamai kediri ninga. Nya meh orang bukai lalu madah munyi nya mega kami ka ninga tu rumah. Sapa nama iya baru daripada datai nya. Nya meh tudah jebul lalu madah nyebut ngagai sida dia di tengah kelang. Semua orang merening magang. Ai nama aku urus nama aku ngeruang tulang kerigai nadai jaku gela panjai. Sigi nya. Pia ku iya. Nya meh orang nya bekelekik ketawa. Badas igat badas. Nama uba ketubuh. Nya meh orang ke tisi ti kena besema. Em. Chukir tepelanting meh utai ke baka nya. Ngaga diri ka ngelaban. Enda engka ngelaban tadi deh. Tangka orang ngayah ke iya. Eh ngayah pun orang kitai sigi enggai. Lari meh kitai ari nya. Ku sekeda ga bejaku. Nya kemuar tisi ke bukai nyebut. Eh pansut ari kelang ngiruh orang. Nalah nya ubih patah tulang. Enda orang ke manah tubuh agi redi nya nalah ngelaban. Pia ku sekeda. Dinga lalu nyaut ke pungga nyaut baru. Iya anang munyi nya iya kering iya ku iya tadi. Ditu iya bejaku tisi aku madah ke terimpu kering. Pia ke ku tudah pungga. Nya meninga munyi nya nya jebul lalu nyaut ke orang bukai. Ah aku enda kering tang ti enda lah kena ke belaban ga nadai nya kira deh. Ti aku alah enda mengawa ka tubuh aku jai kurus. Ti pangka ke diri menyadi kada enda teberak kerigai aku. Pia ku tudah jebul. Enda peda jebul ada ngeliat. Lebuh jebul ke ngeliat menyadi apu nyu tau kelalin kerigai. Nyu baka kelegar empa pengurus. Nya. Nyu sumbung lelaki ke delaban inya tadi kena rit kia ngagai puak kelang. Ba bekeni ku chara laya tua da kih? Pia ku tudah jebul. Sanggup au satup ku iya ga bejaku meh inya. Nya orang bukai menyadi tuchum ketawa lelekik ninga iya amat ka nyatup. Ti kena lah kena ke satup akih au. Belaban. Setuju aku. Pia ku iya. Eh. Kiruh ding laban aku akih. Tang madah ke terimpu alah ke diau sinu endar kasih endar ku meda di. Pia ku lelaki nya sumbung endar. Iya nama ke nya akih nuan ke nanggung ku tadi ah. Enggai nyadi di kesinu ke ditu pama di ditu lalu belaban mah. Pia ku tudah jebul ga nganu iya. Enti bekenya tak betis aku tu ga. Uji patis, parang enggau betis aku tu, pia ku lelaki nya madah anggai tudah jebul. Dayan ke buah betis menyadi amat besai buah betis lelaki nya. Apo. Nya. Enda ibuh aku mukut di. Amat medi teparang betis aku tu. Sipak tau ni ku di enggau betis aku nya. Pia ku lelaki nya ada nguda diri empu nanam diri empu depuak kelang menyadi. Nya melaki nya ke bediri nanam betis iya di tengah-tengah kelang. Nya meh orang bukai madah, nya patah tulang urus nya lagi. Meda ba kenya nya tudah urus lalu bejaku, au tudah jebul enti ngena nama urus iya da kelang menyadi au. Eh enggai aku mati sebetih ari bakih. Enggai. Enda nyamai laban di empu menua. Enti enggai enda betis. Enggai aku ke patis, ku ngetan. Pia ku tudah jebul. Bejaku. Nya meh tudah jebul lalu ngindik-ngindik tanah nya dia kena ngetan ke diri empu. Tak ada dipasang iya betis iya menyadi. Nya. Huh. Bediri iya dedegi, betis kanan ada desuak ke iya. Ketawa ga orang baru. Ninga jaku tudah jebul ke madah ngetan ke betis iya siku nya suah nyipak, suah marang betis. Nya meh tudah siku ke lelaki nya tadi tuchum iya. Ni nya dia. Betis ke ngurus nya, tulang ke dipeda. Sipak ke iya, ku sekeda ari tisi. Sipak kan sipak meda baka. Pia da ku jaku. Nya meh menyadi tada bepeling. Siku ke tubuh besai nya tadi ke mangah gamal. Enda liat iya. Tada amang-amang ke betis iya ngagai tudah. Betis jebul. Tang jebul enda nangi. Nya. Nya mapai tuai tadi ke tisi tudah pungga bejaku. Nama dek ngayah ke baka nya. Igat. Mati nya lagi patah. Betis iya lagi tulang nya. Ii nadai ngayah ke ada iya. Ka iya ngelaban tadi dih enda ninga iya nelai aku. Pia ku tudah pungga. Empai abis jaku pungga tadi menyadi tau bepusin siku nya tadi tamat tang nyu marang betis tudah jebul. Depeda dia ke marang betis tudah jebul menyadi tenda nginsit betis jebul. Nyu ngasuh siku nya ngena nemu ku agi. Nyu murus betis diri empu udah teparang ke betis tudah jebul. Nya nyu engkuda tudah tuai nyepi betis diri empu ke pedis endar. Dia dorang meda nya tadi menyadi tak nadai nginsit betis jebul. Nyu ngasuh siku nya nyu baka ketup semada deka sak betis iya nya sepi iya. Apo hah dah ama pama betis inya iya kurus pia ku jaku. Tak gidan baru lelaki nya tadi tak lalu man Nya mah, midat midat betis kaki tudah jebul tang menda nginsit. Anang ka patah menyadi. Nginsit ke enda, mengkebut ke enda kaki tudah jebul. Tudah jebul da peda eng. Huh, murus pending diri empu. Ba udah deh matematis ti diakih. Nama nya ke nadai asai. Pia ke tudah jebul bejaku dedinga ari tengah kelang semua orang empu manjung magang. Ninga jebul ke nyebut nadai asai. Enda liat lelaki nya tadi. Nya mia terlalu belanda nguda diri empu. Ari tisi sepiak. Nya. Engka nya mega nyu pengambis ati ke pedis ati nya dah. Belanda eh tadi kenu ku jerita anak tada ada sipak eh kaki tudah jebul. Ada besabung wai. Betis seduai iya. Dinga tada lalu semetak. Nyadi tudah jebul segi amat meh balat sipak siku nya. Nya meh jebul lalu teduduk. Teduduk. Beduduk tudah jebul tadi nya meh orang madah ke udah iya tumbang. Alah jebul eh nya urus alah pia ku sekeda. Tang meh menyadi peda tudah jebul lalu ngangkat kediri empu baru nya. Nyadi lelaki ke nyipak tudah jebul nya tadi peda sida tadam kutung. Nya. Utai ke semetak dinga sida dinga da manjung lelaki nya. Ka angkat kenu ku jerita laki nyu baka manuk ke patah kaki enda ulih ngangkat kediri empu ngena kaki dua piak patah tulang siku nya. Gasak ke tulang tudah jebul. Apo ngi siku nyin patah kaki kenu ku sida nya nyebut. Nyu mengkakai mega iya menyadi nya nyu minta didup ke orang. Nya murang lalu nanggung iya ke tisi kelang. Laban tulang betis nya tadi amat patah. Gaga bala sekeda nempap ke jari. Oh menang urus menang. Kering endar betis iya. Pia ko sekeda nya bejaku. Nya meh kaban lelaki nya tadi deh kenda puas ati bisi ke baki aya bisi kaban sida serumah. Tubuh tiga lalu tama ke kelang. Enda puas ati. Oh ngena chara enda manah ke pama beketu. Kada enda bisi besi ba betis iya. Abas dulu pia ku jaku. Nya degama sida iya oh nadai ga besi. Enda puas ati tubuh tiga nya tadi tak lalu nyipak baru ga betis tudah. Tanya nya tadi dah. Tudah jebul. Peda nyu ngigal menyadi. Nyu bepurus betis sida tiga nya degasak ka. Nya baru sida nemu. Ukai sengapa nya jebol. Okey, menang meh jebol menyadi. Ngati ku nyambung baru. Baka ni enda pemutus tu rumah nya. Terima kasih.